afafaniza, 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 Yesu afafaniza chimo, afafaniza, sakumbukanso chimo lofira bwa, afafaniza, lofira ngati kapezi, afafaniza, Yesu afafaniza chimo, afafaniza, sakumbukanso. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Ichale mtumiki wanu Bilifa, lero pa 5 January 2026, 1 Akorinto, subtopic milandu mumpingo. Mwana Mulungu kuyambana, kukhomodwitsana. Tiwerenga chapter number 6, 1 Akorinto chapter number 6, verse number 1. Titsike nalo bwanji limeneli. Mawu apamwamba kunena kuti awadzudzula pa milandu ya pakati pa abale. Verse number 1. Kodi akhoza wina wa inu pamene ali nawo mlandu pa anzake kupita kaweruzidwa kwa osalungama osati kwa oyera mtima? Kapena kodi simudziwa kuti oyera mtima adzaweruza dziko lapansi? Ndipo ngati dziko lapansi liweruzidwa ndi inu, muli osayenera kodi kuweruza timilandu tochepachepa? Kodi simudziwa kuti tidzaweruza angelo? Koposa kotani nanga zinthu za moyo uno. Chifukwa chache, ngati muli nayo milandu ya zinthu za moyo uno, kodi muweruzitsa iwo amene ayesedwa achabe mu mpingo? Ndinena ichi kukuchititsani inu manyazi. Kodi mkutero kuti mwa inu palibe mmodzi wa nzeru amene akhoza kuweruza zapa abale? Koma m'bale anena, mulandu ndi m'bale, ndikotu kwa osakhulupirira. Koma pamenepo pali chosowa konse mwa inu, kuti muli nayo milandu wina ndi nzache. Chifukwa ninji simusankhula kulola kuipsidwa? Simusankhula chifukwa ninji kulola kunyengedwa? Koma mwipso simunyenga, ndipo mutero nawo abale anu. Kapena simudziwa kuti osalungama sadzalandira ufumu wa Mulungu? Musasocheretsedwe. Adama, kapena opembedza mafano, kapena achigololo, kapena olobodoka ndi zoyipa, kapena akuipsa ndi amuna, kapena ambala, kapena osilira, kapena oledzera, kapena olalatira, kapena olanda sadzalowa ufumu wa Mulungu. Verse 11. Ndipo ena a inu munali otere, koma munasambitsidwa, koma munayeretsedwa, koma munayesedwa olungama m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu ndi mwa Mzimu wa Mulungu wathu. Tipemphere. Atate, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero ndi matamando dzipite kwa inu. Tikukuyamikani kwambiri Mulungu chifukwa cha ntchito yotamandika imene mukuyichita pa miyoyo yathu tsiku ndi tsiku.
Mchaka chinonso mulungu chatsopano ife taona kukonderedwa. Sindife olungama kapena oyenera, endi palibe chimene tachita chotiyenereza kuti mchaka cha 2026 tikhozabe khala amoyo. Tapalamula ife, tadwala ife, sitinachite bwinoyi, koma ngutikomera mtima lero ilemekezeke dzina lanu. Tili pamaso panu Mulungu, tikukufunani kwambiri, mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kuona la munda. Believer, sinatuluke kupita boma lililonse kutumiki nalaundi. Komano ine ndikudziwa kuti side imeneyo ikugwirika, endiso mbali inoyo ikugwirika ntchito. Endi nkati mwa wiki umu munali ma overnight ntchito ikugwirika. Ikugwirika chifuka mbali imeneyo kuli ntchito yapadera, endi mbali inonso ilipo yapadera. Tikusiyana sabata yatha, tinasiyana ponena kuti anthu achigololo mu mpingo titani nawo, anthu achimasomaso titani nawo, anthu avilako titani nawo. Mu mpingo lero mwadzadza anthu anjala mchuno, osakhutitsidwa ndi mabanja awo, anthu achiwerewere, anthu amene akuononga dzinthu. Mpingo ku Korinto zidafika pawesi eti munthu nkumachita chisembwere ndi mkazi wa atate wake, padalibe mantha. Ku Korinto amuna okhaokha, akazi okhaokha. Ku Korinto chimo iyi zinafika pawesi nde mtumwi Paulo sakusekerera, mtumwi Paulo sakulekerera, chifuka anadziwa Paulo kuti chimo iyi yachigololo, chimo iyi sofunika kusekerera, chimo iyi sofunika kuyang'anira, chimo iyi imaononga zinthu magawo awiri. Chimo kungoisekerera, mukaisekerera chimo iyi ambiri amaonongeka. Ngati simuiweruza bwino chimo imene pakati pa mpingo, ndiye kuti chimene chimachitika, chimo imeneyi imadzabwera ngati chikhalidwe pa mpingopo, ndiye kumangokhala anthu achisembwere. Uyo amagonana ndi uyo, uyo amagonana ndi uyo. Mukangoti nkhani iyi mwayipomboneza, nkhani iyi mwayifinyafinya, nkhani iyi mwayikondera, mwina chifuka winayo mkulu, kapena kuti amapereka kwambiri, kapena kuti alipo ubale ndi mtsogoleri, ndiye mwayipondaponda, kapena kuti dindo achengwa ukulu, kapena kuti ngotchuka kwambiri. Mukangoti mwayipondaponda nkhani imeneyi, chimene chimachitika chimpingo chose chimadzabwera anapuse Mulungu afuna ana kumangokhala kugona na kugona, mmangodabwa kuti awo amagonana ndi awo amagonana ndi awo. Why? Mwalekerera zinthu. Paulo aulemba kalata, ayi ngakhale ine kulibe koma mzimu wanga uli konko, ngakhale ine kulibe zandinyansa zandipira, ngakhale ine kulibe musalekerere mu mpingomo, ngakhale ine kulibe athamangise nachosani muno, ngakhale ine kulibe musanjane nawo mahulewo, ngakhale ine kulibe musadye nawo mahulewo, ngakhale ine kulibe mwadule mu mpingo mwapereke kwa Satana, ngakhale ine kulibe. Anadziwa Apostle Paul chimo injoipa pakati pa Mulungu, njoipa. Endi chimo la chigololo imafala mwansanga ikangochitika pa mpingo. Paulo rinkuta ali kwa Efeso,
sizidantengere nthawi kungochitika chimpirikiti zidampeza konkubanja ku Korinto kwaipa kuli kugonana osati kwa masewera palibenso anthu akugonana pa chisuweni anthu akugonana pa bale wawo mkazi alamu wake ndi enawo awo kumangogonana muchikhazeni muchidzukulu mdzukulu wanga mdzukulu ana mulungu dzifunika idzidzi samala nadzo pa mpingo. Samalani nzofunika upewa chimo iyi ikukhudza kwambiri thupi njofunika kupewa njofunika kusamala nayo endi pewani kwambiri dzimaina dzina zimene anthu amaitanizana zopheka pogonana. Ainiwa amachita dabwisa ndi mulamu anudi anzanga sena mbuyache umangozindikira kuti choipa chiuchitika. Samalani, pewani, ena umudzinguti mayi muli bwanji bambo muli bwanji chifukwa zimafika pena kuzolowerana zimene zizapangisa ambiri kuchimwa nazo kuzolowerana tidzikhalabe mopana. Sazimayi onse akhale anzako sazibambo onse akhale anzako akhale ena otumanya umawapewako pang'ono kuti awa. Haleluya. Tisamale zikafika pothina na mulungu tiyeni tithawe kuthawa sikupusa chimo iyi ithaweni zikamafika pena pawesi ithaweni. Pewani nokha thawani pitani kapempherera wina ndi akazanu kapena ndi nzanu nokha mudzampesa patient akuyitanirani malo ovuta kwambiri kuti mubwere kuno zidanchitikira zimene zitamala ndi aminoni. Samalani kwambiri nokha nyumba ndi patient ambiri akuchimwa. Ndimati ndizekherere chimo iyi njoipa imaononga mpingo njoipa zimaononga izi njoipa zimaononga mtanda wa Yesu njoipa. Langizo langa mipingo yonse tamverani wina akachita izi osansekerera muyitanitseni tamva nkhani ishi. Samalolaro makhala masumuli nanene sabata yathu amakhala amakani amakhala amafunso amaoneka ngati odziwa kwambiri malamulo amaoneka ngati ochenjera kwambiri chimunthu chachigololo kuoneka ngati makamaka kakhala kuti ni mamuna mkazi beta amakhoza nkhope kuzolika koma mamuna amayesa kuti adzitetezere mafunso pwirikiti nkhani imenetu njovuta mundipisira mpiri mwandipeza ena pano tifika nawe patali imene ena ndikumangisani iwe wachimwa wekofuna umangisinda. Haleluya. Paulo akuti osansekerera kamangwira kasimudangwira koma ngati nkhani yamveka dzikuoneka kuti pali maumboni akhoza vomereza mkazi chimamuna chinkumakana akhoza vomereza mamuna chinkazi chinkumakana zikangoti dzadziwika dziduleni mu mpingo mudzibasa discipline kadzili pa maudindo zitsitseni zikhale anthu wamba kamayimba kwambiri asayimbenso kwayalayo kandi ndani mtsitseni mchoseni koni kuko akhale munthu wamba endi mpingo mumuze kuti uyuyu tamwimitsa uyuyu tanchosa njala mchuno uyu ndi khuluku uyuyu atonongera ana atonongera mabanja anthu onse musamachite zinthu zomachinsisi mahule kwayika pambalampanda kuti ni hule wachabechabe kunonga mabanja. Haleluya. Koma mukakonderana mukamsamsikana kandi chichewa mukakwirirana aya tentipimbe muphimba inde chimolo koma chimene chichitike uchimo mene ufalikira pamalopo nanga simukuphimbawo mudzangomva sote pa auja kugonana ndi awo kana mudzangomva sote mayi tucheya ledi bwanja takuzembera ndi adikondi nanga simwaphimba
Ndiko chimachitika uchimo umene umakula pamalo. Titani Paulo akuti musadye naye, musayanjane naye, mthamangiseni, mumpereke kwa Satana. Mukampasa discipline, mudzimuyendera mwapadera, mumulangize ayambenso klasi 1. Mumulangize mumphunzise kuti dzirako lako dzikunzwe ndi chiwandatu, mumpempherere chifukwa ndi njala mchuno. Sakhutitsidwa ali m'banja kale, amangofuna akangona mkazi onenepa kwambiri dibwiri amamfuna atagonana naye. Akaona woyera koma wantali amafuna atagona naye. Akaona wakuda kwambiri amamulakalaka bilifa ndi chiwanda. Anthu oterewa mudzisamala nawo, osadya nawo, osayenda nawo. Awawa Paulo akuti mwadule, mumpereke kwa Satana. Mwayimitse pingo muchenjeze kuti akula awatayimisa mbiri zawo ndi izi. Haleluya. Nzopweteka inde koma dziweni akhala choncho. Chimwa iyi imathamanga wina kungochita uhule lero kandi ku UK nkhani imene ifika kumalawi kuno lero. Anthu aijambula pa FB pa WhatsApp ndi pwirikiti bwanja dzachitika ku Blantyre. Man of God uyo imathamanga nkhani ya chigololo, imathamanga ndiye mukakhala naye pabwalo mudzamumva makhawa makani kwambiri. Nkhani imene ndaimva ikuchokera kumpoto ayinena ndani pano ndifuna ndithana tambwali pamene umaita chigololo udali ni munthu ufuna uthane nda waifalisa wekha. Ngati wayo wapanga chigolo wekha waifalisa fa imathamanga. Ndaimva nkhani kuchokera South Africa, anthu akundifunsa nkhani imene kuti kuwaifikisa ndiwe ukadakhala kuti mchuno mwako unaletsamo zachibwana sikadafika ku Cape Town. Ati ndaimva ndi mbale wina wa ku UK, ndaimva ndi mbale wa ku America, pakati pano mukuchita zibwana kwambiri mukuma uchita zibwana ndiwe amene udavula ndi mkazi wa mwini tambwali khuluko. Haleluya. Paulo akuti musamale nawo anthu amene amaononga mpingo amenewa. Anthu amenewa ndi zinthu zoyipa, musamale nawo. Lero mukumva kugonana ndi mukayiphimba dzagona mkazi wanu mudzamva kuti madala akuti munthu uja amene mudampimba waja agona naso ndi akazana ndi mudzamva kuwawa kwambiri. Chifukwa ndi chiwanda ichi sichikumutera iye. Haleluya. Chabwino zidali za wiki yatha chapter number 5 cha buku la 1 Akorinto. Lero tili chapter number 6. Believer, ngati mukunditsadira bwinobwino pali mavuto akulu ku Korinto okwana 7. Mwana Mulungu, mavuto akulu ku Korinto okwana 7. Ndipo mavuto 7 iwo ife takambirana pano mavuto okwanira awiri. Mavuto mavuto oyambirira ndi malekano ndi nsanje. Tazona zimene zili chapter number 1. Komanso mavuto achiwiri ndi chigololo zimene tadusapa. Vuto yachitatu nkhani ya milandu kumatengerana mabwalo oipa. Ndiye kuti akutsala mavuto angati 4 kuti timalize buku limeneli. Mwana Mulungu, ku Korinto kudali milandu. Nesabu topiki ya lero milandu mumpingo. Milandu pakati pa anthu opemphera. Milandu kukwayala. Kwabuka milandu pa executive. Milandu kuchigwirizano. Milandu kwa chinyamata kuli milandu. Paulo adaimvetsera nkhani Korinto kwavuta. Milandu anthu agwebana.
mirandu anthu auyambana, mirandu kuli mirandu mumpingo lero, kuli mirandu mumpingo lero, kusagwirizana, kusamvetsetsana, kuli mirandu mumpingo lero. Paulo chimene chidankhuza nchonena kuti miranduyo ilipodi inde, koma kumene akupita kukaweruzidwa mirandu yawoyo pa anthu osakhulupirira. Bilivani mafuna ndilankhule apa momveka bwino, chifukwa ena akhoza nawo kuti abusa achale akukaniza kuti samapitisani nkhani ku makhoti. Ayi pali nkhani zina nzoti zikwena zipite basi boma ikagamule. Boma igamule. Pali nkhani zina ndithu zochitika zoyipa jadzibambo dzina zimangosiya zimayi kutenga zimayi ena pa nkhani ya chuma cha anamasiye, zinthu dzina za mabanja dzatambwali zosafuna kugwira ntchito zimadikirira kuti wina wake lesenzi bambo wamwalira, ndiye zinthu zina dzatambwali zimabwera tifuna titenge chuma cha m'bale wathu. Ali ndi mkazi m'bale wanuyo, asiya mkazi, asiya ana awiri katatu, kasiya ana kasadasiye ana, koma ngati adali ndi mkazi chumacho chokena khala cha mkaziyo. Zinthu ngati zimenezi boma ilowerere. Pitani kuli mabungwe kudziko kuno, pitani endi malamulo a dziko la Malawi ndi amene adzakwidzinga kuchimuna, chifukwa pali akuchimuna ena atambwali kumangoledzera chamba nzano kuchita magogo kukonzekera ana ake ndi mkazi wake mtsogolo. Inu mangokhala atambalale kuti abasi akamwalira blaza tidzatenga zache, akamwalira ankulo tikatenga magalimoto. Tamverani ndati ndilizakwerere boma ikunjarani. Enda akafika oyera mtima tamverani, zikamafika pamenepo pitani ku makhoti. Mundimvaka ndi mirandu ikulu ishi, pitani ku makhoti akaigamule amanga kuchimunawo. Pitani ku makhoti. Ena adiera amene safuna kugwira ntchito amangofuna kutenga pamene sadakhesera thukuta. Pitani ku makhoti mwamangisa. Mundimva nkuteka mwina mundaweta zoweto ndi ena akuberani ng'ombe zanu 4. Bwanja ati ngopemphera adalemba kwa Korinto ati milandu osamapita nayo m'mabwalo. Paulo sakutanthauza zimenezo. Ayi, Paulo sakutanthauza zimenezo. Mukangwira wina akuberani ng'ombe zanu pita nayeni. Amfumu ayiweruze. Mbava yandibera mbuzi mpaka anamtengereni makoti amange kakakhalako zaka 14 akayigwira ntchito konke, akayigwira ntchito mbafa. Mundimvaka Paulo kukampasa milandu ing'ono yochitika mwa pampingo oyera mtima. Zinthu zina zimene wina apombonezeka nazo, nkhani zimene zonso kandi kufunsira nzeru, nkhani zimene zonso tipite kwa oyera mtima tithandize. Tipite kwa oyera mtima. Paulo anena kuti ikalata iyi paragrafu iyi ndidalitsa kwambiri. Mayambana anthu oyera mtima zimachitika, believers anditsutse, zimachitika nkhani zino osayambana. I mean kuyambana oyera mtima kopemphera osamvana. China chake chachitika koma simudamvane. Ngati opemphera mutani muchite bwa ngati ana Mulungu. Ndi Paulo kuti kodi akhoza wina wayi pamene ali nawo mulandu pa mnzake kupita kaweruzidwa kwa osalungama osati kwa oyera mtima? Mayambana ndi nzanu mchalichi. Ndikalata ipita kuchachi ya Korinto adayambana mamembala okhaokha pa zinthu zina sadamvetsesane. Kodi mukupita kwa anthu osapemphera? Kodi mukupita kafunsa nzeru kwa anthu osakhulupirira? Simungapite kwa oyera mtima? Ndakuti kodi simukudziwa kuti olungama ndi amene adzaweruza dziko lino? Mchichewa china kodi simukudziwa oyera mtima ndi mafumu? Kodi simukudziwa oyera mtima Mulungu mwayi wadayikamo nzeru zokwanisa kumangirira? Kodi simukudziwa kuti oyera mtima adzaweruza ngakhale angelo?
nanga bwanji timilandu tochepa mwayambana mbanja lanu inu ndi akazanu, nkhani za banja mwayambana inu ndi akazanu, mukupita kafunsa gogo mfiru ya chabe nzimayi tomene amunanga ine amunanga madere amunanga ine akufunsa ndi gogo mwayo mulungu mulibe mudziwa chimene nganene akuti iwenso ndi wopusa masiku ano kamakhala ndi mamuna choncho ndi wopusa. Osapanga bwanji mwanzeru kuti umuononge tamukonza amene uja mukonza monoja adzakutsata umkonza ndezimene angakulangiza osapemphera kuza njira zachikunja banja ti umkonze umuone amene uja alongosoke umkhuzumule sadzakumenyanso aleka umkhuzumule Paulo akuti pali mavuto pakati pa banja lanu ngati Khristu, pitani kwa oyera mtima, dandauliranani kwa oyera mtima, mukakambirane kwa oyera mtima, simudamvetsetsane kuchigwirizano, pitani kwa oyera mtima. Muli ndi akulu ampingo, pitani mukadandaule mzimayi nzanga andilankhulira mawu awa kukwayala modine dzandibwereka dzandibwereka ndiyani mafuna mutithandize amwitanitsa bwere amama mumalankhulira zimenezi chifukwa ena amalankhula mosimbwa mumpingo nkutheka kuti ena ali pabanja ena sali pabanja, ndiye wina alankhula moononga osowa mabanjawa ndi amene akuganana ndi amuna athuwa musamaone mahula chabe ndiye wina osowa banja uja aunyamukani nkhani jakafunsa banthu osapemphera nditani naye amene anena choncho pagulu nditani naye amene ayi biliva ramvera pita kwa dikoni anu, pitani kwa abusa anu, pitani kwa chealede wanu kaineneni nkhani ine ndiudabwa mayi awa amanena nkhani iyi pakati pamene titangomaliza kwayala ndimati munene anthu amaseka pondiyang'ana ine popeza mamunayo ndilibe nditani kenako mukambirane mwamtendere pakati pa oyera mtima okhaokha, koma mukaitenga nkhani iyi kupita nayo kwa anthu osapemphera mukatha kukambirana osapemphera ija adzayamba kuigawa bwanji mayi chimtengo adabwera akwadandaula mayi atiko ndi adali pano opempherawa ndathandiza motere nkhani ya ing'onong'ono mwapita nayo kwa anthu osapemphera zotsatira zake mwamba kupepusa mtandawo. Paulo akuti kodi simungaweruzane nokhanokha, simungakambirane kuchalichi nkhani yochepa ngati imene mpaka na kwa afumu nkhani imene kwa abusa mwapita nayo abusa kumadaba bwanja di mayi atiko ndito bwanja di mayi sekretari ndi mayi akulu ampingo inalipo kuchalichi inalipo anyosana kopya moti nkhani tinena pano yafika kale kubwalo abusa sakuidziwa. Paulo akuti kodi simungabwere nayo kwa atsogoleri, kodi simungabwere nayo kwa oyera mtima akukhazikeni pansi akuthandizeni kodi inu mwa Mulungu mori mukuze dzina la Yesu mupepusa dzina la Khristu mukamapita m'mabwalo anthu osalungama. Nkhani zinazi zifunika oyera mtima, nkhani zinazi amene angathe kuzikonza ngoyera mtima kumene mwapititsa nkhani mwayikuza kwa mpiri kuti kumwitanitsa maufiti kumene mwapititsa nkhani kuti kumwitanitsa mavuto a mpiri kumene mwapititsa nkhani. Bwanji mukadakhala pansi ndi oyera mtima, bwanji mukadakhala pansi ndi komiti yanu, bwanji mukadakhala pansi mukambirane, bwanji mukadakhala pansi mumvetsetsane. Paulo unena kuti kodi kumene mumapitaku kwa anthu osapulumukawa kodi simukuwadziwa kuti anthu amenewa alibe gawo mu ufumu wa Mulungu? Mukamaweruzidwe inu zima ndikhudza kwambiri inu sekretari wa chalichi nkhani yanu zona mukamapita dikafunsa anthu osapemphera mukamakhala pabwalo mukutengana nonse inu ndi awo kupita kakhala pa nyumba ya sing'anga munthu adamatchuka nzamankhwala
mupita pompo munthu oti munthu ngoledzera chidakwa ngati icho za mulungu mulibe ndiye inu ana mulungu opemphera ndiye mukuti tiye ndikafunse nzeru. Akuzani nzeru zanji munthu akachaso munthu oledzerayo. Paulo anena kuti dzikudabwisa and dziunyozesa mtanda anthu opemphera. Nkhani zanu mukupita nazo kuti akakuweruzani mahule, mukupita akagwada kwa mahule kuti mutithandize. Paulo akuti kodi simukudziwa kuti onse olobodoka ndi uchimo, onse olalatira, onse achigololo, onse opembedza mafano, onse oyenda ndi dziko sakalowa konse mu ufumu wa Mulungu. Kodi simukudziwa? Bwanji mukupita akagwada kwa anthu avigololo, wachigololo akuzani chani? Bwanji mukagwada kwa anthu oledzera akuzani chani? Bwanji mukagwada kwa anthu okhulupirira mankhwala, kodi amene akuzani chani? Simukudziwa kuti anthu oterewa alibe cholowa, alibe gawo mu ufumu wa Yawe? Simukudziwa? Paulo akuti kale mudali wotere azilakolako, kale mudali mbava ku dziko, kale mudali wolobodoka, koma Khristu Yesu adasintha mitima yanu, Khristu Yesu adasintha maganizo anu. Pano mudatembenuka mtima, ndinu ake a Khristu. Bwanji mukupitaso mabwalo wochima, bwanji mukudaliranso anthu achikunja, bwanji mukuthandizidwanso ndi anthu osapemphera, bwanji mukugwadabe kwa anthu osapembedza. Pitani kwa oyera mtima kuthandizeni nkhani zanu. Haleluya. Ndikunena ndi angati amene Paulo akwadandaula lero? Nkhani zanu zonse zakumpingo mukafuna kufunsa nzeru, mumakafunsa anthu osapemphera. Ndi amakuwuzani kuti muyichite nkhani munjiranso yopandira chikhristu. Anthu mwamba olumana nkhani kumene mwapitako. Believer, pali milandu mu mpingo lero, pali milandu. Awo adayambana ndi awa adayambana ndi mpingo umodzi. Ndikukamba za mpingo umodzi, azimayi onse achigwiriza, amayi adolika, amayi amvano, ayambana, alumana, agwebana, moti pano sakuyankhulana, pali milandu pakati pawo. Baibulo ikunena kuti mupite nayo kwa oyera mtima akuthandizeni. Pali milandu komiti ya chalichi sadamvane zinthu, moti wina atuluka ayamba kale kafunsa kwa anthu osapemphera nditani. Ndiye konkamuzona kuti usweka uzitetezere amene ojongo nchisa apita okhalepo wekha. Kuteku ngati maufiti amalowa mu mpingo kumene timakafunsirako nzeru, amakatiuza zinthu zolobodoka zopanda tsogolo. Nimati ngilise kwerere, pitani kwa adzitumika Mulungu, pitani kwa akulu a mpingo akuthandizeni, pitani kwa azimayi odzadza Believer, mu mpingo muli azimayi asirias amene akudziwa chimene akuchita. Si azimayi onse olobodoka ndi dziko, kuli azimayi ine ndi mboni, kuli azimayi ku dziko kuno, azimayi okakamira Yesu, azimayi oyima pa choonadi, azimayi amene pada sachita, azimayi amene mampembedza Yesu mu mzimu ndi choonadi. Ndikudziwa azimayi ambiri amene miyoyo yawo adayipereka kwa Ambuye. Pitani kwa azimayi amenewa akuthandizeni. Pitani mukafotokoze milandu yanu, ka milandu ya pakwayala, ka milandu ya pabanja, ka milandu ya pamtundu, ka simukumvetsesana pa zinthu zina, ka mapanga bizinesi, nawo mwapunzana, mwalumana. Pitani kwa azimayi oyera mtima akuthandizeni, pitani kwa azibambo akuthandizeni. Nkhani za ndalamaze, ka nkhani izizi za bankize, pitani kwa oyera mtima akuthandizeni. Koma tsikumadabwisa kwa mbiri kuti wopemphera ukumadaliranso kuti mfiri zikuthandiza. Why? Milandu ku Korinto, milandu pakati pa abale okha opemphera, mudziwa mukunyozesa dzina la Yesu. Mukunyozesa dzina la Yesu bwanja kumpingo kujata mango kangana adali pano, mayi akudaja adali pano, ayambana ndi akuti adali pano, sakumvesera sakuti adali pano, adali pano. Mukunyozesa dzina la Yesu. Pitani kwa bishop wanu, pitani kwa abusa anu, pitani kwa apostol anu, pitani mukakambirane, pitani kwa mtumiki wa Mulungu,
pitani kwa mzimu wa Mungu, pitani kwa odzozedwa, mukakambe milandu yanu kuti dzina la Yesu ilemekezedwe. Bwanji mundilondoleso mawa. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero ni matamando dzipite ku mpando wanu. Nzonadi mumpingo muli milandu lero, mumpingo anthu akukangana lero, mumpingo anthu akulumana lero, mumpingo anthu sakumvetsetsana lero. Mutithandize kuti milandu yathu yonse tiweruzane tokha kuti mtanda wa Khristu ulemekezeke. Endi nthandizeni mwana wanu uyo amvopweteka, wina ampalamula amponda babala, wina amulankhulira zabizo sakhala bwino, wina ndi uyoyo ajomba kuchechi mawiki angapo akumvopweteka zimene zachitika kuchechi kwawo. Atate, ndikupemphera kuti mtsogolereni apite kwa akuluakulu oyera mtima, anthandize amangirire kuti ayambenso kukutumikirani. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.